الحالة الخامسة, ilaq ad d-ffɣen rebɛa. Ḥwaǧeɣ tura rebɛa dagi. وهي المسألة, ad tt-ketbeɣ dagi ad tban, المسألة المشتركة. Yallah, rebɛa ilaq ad awḍen tura kan. Rebɛa n ccabab, المسألة المشتركة. Anda ara yili zzawǧ, anda ara yili umm, anda ara yili أخوين، أخوين لأم, anda ara yili أخ شقيق akk الأخت الشقيقة. D wigad-agi, yallah, rebɛa. Yallah, ḥwaǧeɣ tlata nniḍen. Askerdun tebɣiḍ, yallah. Ḥwaǧeɣ tlata nniḍen. بارك الله فيك. Ṣaḥit, akken a Madani. Kečč a Madani, tettaɣen awal. Allah ibarek, ma sha Allah. Ɛla kulli ḥal tura, amer d lebɣi ad sen-d-awim ccukula, amer d lebɣi. Neɣ ččina, oh, ččina xir, tesɛiḍ lḥeqq, xir n ccukula. Tura ay tsemḥem, xaṭer mi ten-tɛeqlem akka, teẓram amek tamsalt-agi tewɛer mliḥ. Teḍra une marche di zzman Ɛumer ben Lxeṭṭab. Muckila kbira, ruḥen ar ɣur-s d aɣbel. C'est une marche, hein? Annect-ilat. Iɣ bɣa ad d-kkreɣ bac ad s-tecfum, bac ad tmerki di lmux-nwen. Temmut yiwet, tura yessemḥem dagi ma nexdem ur yemmut, kunwi ur tettmettat ara, kunwi ad twertem kan, ha? Ccix Yusef, kečč d amezwaru, rwaḥ. Rwaḥ keččini. Wagi d zzewǧ, qqim-d syagi. Si taddart temmut tmeṭṭut-is, teɣzi leɛmer-is. Ur tḥezneḍ. Maɛlic. Temmut tmeṭṭut-is, s teɣzi leɛmer-is, teǧǧa-t-id netta, zzewǧ, ha-t-a zzewǧ. Twalamt? Markiɣ-t, yaɣ. Ṣafi, anwi d zzewǧ, u bac ad t-nekteb. Yusef. Bon, netta d ccix, walakin nniɣ-d Yusef, maɛlic, ad isemmeḥ. Tura, teǧǧa-t-id netta, teǧǧa-d yemma-s nettat, taḍeggalt-ik. Isem-is? Ur d-qqar ara akken. Ad s-nefk isem, maɛlic. Ad s-nsemmi Lǧuher. Yallah. Yemma-s nettat, tma taḍeggalt n Ccix Yusef. Teǧǧa-d أخوين لأم, sin watmaten. Yiwen isem-is Mulud, ata Mulud, arwaḥ a Mulud, qreb-d ar dagi. Teǧǧa-d i sin d wan. Subḥan Allah. Mulud i sin. Awa, uɣal, uɣal. Ṣaleḥ Imal, dayen. Dayen. Subḥan Allah. Ffɣen-d Mulud. Ala? Dayen. Maɛlic. Atan tura, ṣafi, ṣafi Mulud akked Ṣaleḥ. Ccix Ṣaleḥ, ha? Ha-ten-ih. Ṣafi, wigi d atmaten s yemma-s. Yeɛni, tin akken immuten. Wigad-agi d atmaten-is s yemma-s. Demi-frère. Teǧǧa-d gma-s acqiq, isem-is Mulud. A Mulud, kečč d acqiq, qqim syadi, semmeḥ-iyi, xaṭer ad d-txedmeḍ une marche syadi akin. Ṣafi, Mulud atan. Tura bac ad tecfum mliḥ. Tameṭṭut-nni yemmuten, teǧǧa-d argaz-is atah, Yusef. Teǧǧa-d demi-frère. Teǧǧa-d Mulud, teǧǧa-d Ṣaleḥ. D atmaten-is s yemma-s. Teǧǧa-d gma-s acqiq, ha-t-an. Mulud i yisem-is. U teǧǧa-d weltma-s tacqiqt. Ad d-tini matalan weltma-k, efk-d ay isem a xuya Mulud, kečč ad ixtar. Faṭima, ṣaḥ. Ha-tt-an Faṭima. Faṭima. Tura, ad kent-d-fkeɣ ssual amezwaru. Anwa i iqerben ar tina yemmuten? D Lmulud akked weltma-s i iqerben ɣur-s, neɣ d atmaten-is s yemma-s? D Lmulud. Bon, argaz-is wacu, wagi ur yesɛi ara concurrent, wagi weḥd-s. Wagi ur yesɛi ara lmuckel. Wagi atan di tlemmast, ur yesɛi ara lmuckel. Walakin, yella uɣbel, anwa i iqerben ar tinna yemmuten? D gma-s acqiq akked weltma-s, neɣ d atmaten s yemma-s? D gma-s acqiq qerben, nemsefham. Ayaw tura nebḍu, tura nebḍu trika. Ad naf dagi, Ccix Yusef, semmeḥ-iyi kan, bac kan, ɣas ad teqqim da, maɛlic. Hata. Ma nebḍu, Yusef zzewǧ ad yawi nniṣf. Ur yesɛi ara akk aɣbel. Ayɣer? Xaṭer ur tesɛi ara dderya. Ur d-teǧǧi ara dderya. Bon, tesɛa dderya, ad ten-iḥrez Rebbi. Lǧuher, yemma-s, yeɛni taḍeggalt-ik, tesɛa un sixième. Ur tesɛi ara lmuckel. Lmulud akked Ṣaleḥ, atmaten s yemma-s, sɛan un tiers, ɛla ḥsab l'aya 12 min surati Nnisa. Ṣaḥ? Uma d الأخ الشقيق akked الأخت الشقيقة, Lmulud akked weltma-s sɛan lbaqi, ayen i d-yeggran, baqi. Tura ayaw ad nebḍu. Acḥal أصل المسألة? Un demi, un sixième, un tiers, acḥal? Setta. Setta. Nniṣf n setta acḥal? Tlata. Ssudus setta acḥal? Yiwen. Un tiers n setta acḥal? Deux, tnin. Ṣafi, mi nexdem tlata i yiwen i tnin, acḥal nufa? Setta. Ṣafi, setta akked setta. Isem-is lmes'ala-agi, nekni nehder, necreḥ-d, nehder-d f lmes'ala lqaṣira. Llant trois probabilités, tlata ihtimalat. Tella lmes'ala lɛa'ila, nehder-d fell-as. Tagi mes'ala ɛadila. Haka, mes'ala quitte, haka. Ɛadila. C'est bon? D acu d-yeggran i Lmulud akked weltma-s? Muckila. Tura, ulac, Mulud acu teṣṣaḥ, ulac. Xaṭer ma yella 60 melyun, amek ad t-nebḍu? Ccix Yusef argaz-is ad yawi nnefs. Acḥal, 60 millions, ça fait 30? 30 millions. Taḍeggalt-is, yemma-s n tin yemmuten, un sixième, 10 imelyunen. Acḥal d-yeggran? 20 millions. Wa ten-yawin? Laxawayn, Lmulud akked Ṣaleḥ. Ad tawiḍ 10 imelyunen, acu d-yeggran i Lmulud? Walu. Muckila. Dagi mbeɛd, d acu yexdem? C'est-à-dire, amek? Lmulud i iqerben ar tin yemmuten, as-iqqar i weltma tacqiqt. D'ailleurs, netta i irun aṭas, ah? Netta iru aṭas. Axaṭer weltma-s tacqiqt i ineṭlen. Ṣaleḥ akked Lmulud, d atmaten s yemma-s, demi-frère, yerna wwin un tiers. Anɛam, ih. Ṣafi, muckila. D acu yeḍran? Ruḥen ar Ɛumer ben Lxeṭṭab, c'est-à-dire Lmulud akked weltma-s, yallah, tura nexdem la marche. Ad leḥḥun ɣer Ɛumer ben Lxeṭṭab, wwḍen ɣer Ɛumer, d acu s-nnan? Ɛumer ben Lxeṭṭab Faruq, ah? Nnan-as: يا أمير المؤمنين، هب أبانا حجرا ملقى في اليم، ألسنا من أم واحدة؟ Wagi d zzɛaf i d-yenna awal-agi. Nnan-as: يا أمير المؤمنين, supposons nekkni, baba-tneɣ d aẓru yettwḍegger di lebḥer. D aẓru. Yaxi tecrek-aɣ tyemmat, xaṭer أم مشتركة, Lmulud akked Ṣaleḥ, tecrek-iten tyemmat. D acu ten-yebḍan? D ababat. Yaxi nemsefham, xaṭer d atmaten من جهة الأم. Nemsefham. Ad ɛiwdeɣ. Nnan-as: يا أمير المؤمنين، هب أبانا حجرا ملقى في اليم، ألسنا من أم واحدة؟ Dɣa Ɛumer ijmeɛ-d ṣṣuḥaba. Yenna-yas: atan Lmulud ixdem-d, بين قوسين, la marche. Ak-yeqqar kan d ala lḥeqq-iw. Yeɛni, mbeɛd Ɛumer acu sen-yenna i ṣṣaḥaba? Yenna-yas: كيف تكون قوة القرابة سببا في الحرمان؟ Normalement, قوة القرابة d nettat ara, d wagi i yezwaren, d Lmulud i yezwaren. Mačči d Ṣaleḥ akked Lmulud. Nemsefham. Xaṭer ugad-nni, sɛan aẓar ar tinna yemmuten s yiwen n umrar, d weltma-tsen, s yemma-tsen, demi-sœur. Walakin Lmulud acu yeqqar tagi imeṭlen, d weltma tacqiqt, s baba s yemma. Ṣṣeḥ neɣ mačči ṣṣeḥ? Ah, yefra-tt Ɛumar. Tura bac ad yefreḥ Lmulud-nneɣ, amek i sen-yenna Ɛumar? Yenna-yas, akken ma tellam, ama d Lmulud, ama d Ṣaleḥ, ama d Lmulud, ama d Faṭima, akken ma tellam tesɛam الاشتراك في الثلث. Ad tebḍum thuluth بالاشتراك. بالتساوي. Dagi ad ferḥen akk, neɣ ala? Tecrek-iten tyemmat, ṣafi di rebɛa yid-sen, Lmulud akked weltma-s Faṭima, Ṣaleḥ akked Lmulud di rebɛa yid-sen, le un tiers-nni yellan ad yebḍu divisé par quatre, مقسوم على أربعة. أليس كذلك؟ وبذلك حل الإشكال، وتسمى هذه المسألة المشتركة نسبة إلى الاشتراك، وتسمى بالحجرية نسبة إلى الحجر، وتسمى باليمية نسبة إلى اليم البحر، وتسمى بالعمرية نسبة إلى عمر. بارك الله فيكم. عودوا إلى أماكنكم. نكمل، أعيد شرح هذه المسألة باختصار. رانا في المسألة المشتركة. المسألة المشتركة لا تتحقق إلا بشروط. الشرط الأول وجود الزوج، الشرط الثاني وجود صاحبة السدس، قد تكون أما أو جدة، الشرط الثالث وجود أخوين أو أختين لأم أو أكثر، الشرط الرابع وجود أخت شقيقة أو أكثر مع أخ شقيق أو أكثر. الزوج يرث النصف، طبعا لعدم وجود الفرع الوارث مطلقا. Argaz-is ad yawi nnefs, am akka twala. الأم, yemma-s n tin yemmuten, ad tewret tis setta. الأم ترث السدس، كما قلنا لوجود الجمع من الإخوة والأخوات. الأخوين لأم, sin watmaten si yemma-s, nenna-d belli Lmulud akked Ṣaleḥ ad awin thuluth. Newwi-d ddalil si Lqur'an, الآية 12 من سورة النساء، واضح. ولكن الأخ الشقيق مع الأخت الشقيقة يديو الباقي تعصيبا، يعني ayen i d-yeggran, ayen i d-yeggran. وحينما أصلنا المسألة، mi nexdem أصل المسألة ستة، nufa الزوج النصف ستة ثلاثة، ad yewret ثلاثة أسهم من أصل ستة. والأم اللي هي الجوهر ترث السدس من ستة، معناه yiwen، واحد، سهم واحد. والأخوان لأم عندهم الثلث لتعددهما وعدم وجود حاجب، ثلث ستة اثنين، كي جمعنا ثلاثة مع واحد مع اثنين لقينا ستة، فالمسألة إذن عادلة. ولكن الأخ الشقيق مولود مع الأخت الشقيقة اللي هي فاطمة لا يرثان شيئا لاستغراق التركة. Ulac d acu s-d-yeggran ad t-werten. Kulci wwin-t. Mbeɛd sin-agi sɛan aɣbel, ruḥen ar Ɛumer ben Lxeṭṭab, cetkan, nnan-as: "Ya ɛajaba, ulamma yella baba-tneɣ d aẓru yettwaḍegger di lebḥer. Yaxi yemma-tneɣ yiwet, tecrek-aɣ tyemmat. U daɣ amek? Imi yeqreb ar ɣur, win iqerben ur iwerret ara. Axaṭer gma-s acqiq yezwar gma-s s yemma-s." لذلك بعد استشارة عمر للصحابة عليهم الرضوان، إذ قضى بالاشتراك، فحكم، قضى بتشريك جميع الإخوة في الثلث، مع عدم تطبيق قاعدة للذكر مثل حظ الأنثيين. Ad werten akk بالتساوي, ad yuɣal Lmulud akked Ṣaleḥ akked Lmulud akked Faṭima, thuluth ayen i sen-d-yeggran, le un tiers-agi, ad ten-diviser par quatre, مقسم على أربعة. وطبعا التركة كي يخدم gma-tneɣ مثلا، ma yella ffɣen dagi مثلا 20 n yiqṭaren, ad uɣalen مقسوم على أربعة, am uqcic am teqcict, kul yiwen 5 n yiqṭaren. وهذه هي المسألة المشتركة، وسمان-as daɣ المسألة العمرية نسبة إلى عمر، سمان-as المسألة الحجرية، المسألة اليمية، نسبة إلى ما قالت الأخت الشقيقة مع أخيها: "هب أبانا حجر ملقى في اليم، ألسنا من أم واحدة".